si bai ule voin hi August ni somni sang ni somni le pakhat zir top ni ani a pathian khongai na ro pui takle aza ngai na wanga voin kan thleng thei hi alom om hle a pathian hena kan lom thu om sela kan pathian thu zir lai sansin tha Johana zia kha chunjom le ila bung somni chang khata tanga chang som le pariat he voina kan zir ho tur anianga zir lai som sari le palina ani ta a kan thupuya tan ngai dam tam chuan na satakin a mangai thin ti he ni sela tokin chu bung thar kan kai dona bung somni chang khata tanga chang som le pariat thu hi kan thlir ho dona ni nimena khan pathian thuin asoi ang taka aruang chu mi hau sapani in an buai pui thu kan soya te chuan an ti fel zo chau te in sabat ni ro pui a in tran hal maya wangin an sol ta ani a pathian hian awaruam han kim ve em ve o rorel tu te zinga mi challang tak mai pani Josepha arimathai khuwa mi le Nikodema isuaring em tu te an lo oma aru karing tu an lo ni po hi ahun takat se tura paruat an niang ti ringila adik ome aruk lovin loin tilang ta se ngam pataka pilatan hena isua dila boy pui hi athailo mai thei ani turang zel in thil hi akal a ngai mai ila keini po hi anin en chiang chia ila khoi muna emo kan kalna le kan thian pol te azirin ringtu kan ni tilang ngam lo tharau mi kan ni tilang ngam lo te kan ni na mun om ve zau in arin oma chuwang chuan Nikodema le Josepha arimathai khuwa mi te hi musit mai tur chu kan ni bik hau lawani ti kan hre thein karinge voina kan zir lai bung somni chang khata tanga chang som pariat thu hi Mari Magdalene le Isua thole chungchang ani deuh bermaya Mari Magdalene in misual ngai dam ani ain riat na le ama ti dam tu a mangai let na le atana ain pek na ro pui zia he kantan zirlai ro pui tak atlingin ka ria voinia uluk takin ngun takin ngai tu in zirila athange nisari ni masabera zinga khuwa ala thimlain Mari Magdalene chu thana chuan avakala lung chu thana ta lak sonin a hmu'a chu ti chuan atlana Simon Peter le azirtir dang isuana mangaya hena chuan alo kala an hena thana ta kha lalpa chu an kalbo puya an da na chin ka hresi lo atia bung samni chang khat le chang hnia khan nisari ni masaber hi zuda te tho tran ni an sabat zo chia tuna pathian ni kan ti Sunday hi ani a Johana soidan hi chuan Mari Magdalene hi thana ama chavin akal ani Mari Magdalene hi Magdala khuwa Galilee dilkam khothlang lama om taritseya anti bok hi ni in riat ani a ko chhung ram huai pasari lali suana no chua sakhani a marka bung riat chang he kan huang khan Isua chunga alom mawangin adamachin Isua zui hi abang theilawani andam nuwa meichia an mani sum senga Isua le azirtir te eitur buat sai saka zui tu te zinga pakhat kha ni in rinani a meiche swal pakhat tia soilu kabung sari chang somthum pasari mi po hi ama bok hi ni in an ringani Isua an khen be na mun thlenga zui tu ania atira ladewa tangin an thira anua an local ngai ta ni mathai bung somni pastari chang somnga panga le paruk le Johana bung som pakwa chang somni le panga te a kan huang khan Mari Magdalene hian Isua anzal na than thlengina zuya sabat chol nuwa than athleng le masaberani Johana bung somni chang khat ang hian Isua anei nu nun atang hian zirtur atam hle ani Mari Magdalene Isua mangai na hi asang hle mai Jerusalem daya huan chunga khuwa ala thimlain ama in avakala ako chunga ram huai pasari anho chua sakha ani kanti to kha Isua anei to ram huai launa lam reng anuna aom to lo ti na ania aro pui le ane
ako chung ram huai pasari atana rap thak don te lul nen rap tak taka aom hunte omanga zak tak taka aom hunte omanga hre tak taka hunte po a omanga ma se chung zong chu Kristai na ti dam nuwa isua a tlat awangin anuna hian chung chu bo veka hlauna khang ram huai te hlauna kha anei to lo tia chiang ani huai sen takin zinga khuala thim lain khopui daya huan chunga thana ama in avakalania isua mangai na hian engkim angam ani bermai than cho lo ru atak sia wangin amangang hleya avela a hretur om zongin atlan kol ruai yang ti te po alo om nen khil tur dik tak petera le Johana te awarhil sata an nian lo tlan fata thanan bia an lut boka mithi zinga ta thole don ti kha an la khasi lawa an hole tamaya ti in Bible chuan asaya Johana le petera te hian le zirtir dang te poin thi na ta athole don ani ti hi hemi hun thleng hian chiangin an la khelo tlata tharau thiang lim lo thlen huna akhil fia tur zinga mi te po kha anianga ten kha khanin thil tam tak la li suarong bol na le la li suwa zirtir na te kha aron khil fia tur kha ani hemi hun thleng hi chuanin thil khiat fia lo tam tak i suwa chunga thil thleng te po hian la neya tam tak chuan khretwa thuthlung hlui lama mi lo thleng dikta ani ti te po thil tam tak an soya ma se khiat lo tam tak an la nei ani Mari Magdalene ero chuan than chu akal san ve theilo anni zirtir pani te hi hole tamai ma se Magdalene ero chuan than chu akal san theilawa trap chungin than kianga ading tlata than chu aruak ti khereng to ma se awabi non le thin ti na ania suti taka Yesu mangai tu beidong hau lawa ngak tlat tu chu wantir ko panin lobia in meichia enga tingai tra antia kalalpa an kalbo puya an da na chin ka hriat lo awangin ati thuaya chutia ti vele chuan anung lam a hoya isua ding amua isua ani ti arkhelova isua chu azong ngeya ma se mari hian minung isua zong lovin mithi azong tlatani chu wangin minung isua chu isua ani ti arhe theilovani huan puwe motia isua chuan meichia enga tingai tra tungai zon aron tia kapu ama hedata ikal puyani chuan ida na sin min khilang che chuti chuan kala ang atia isuan Mari anti chuan Mari Magdalene chu ahar zoka hebrai tongin raboni atia lali suan mi vuan su tun thleng po in pa hena kalalon cholowani ka unaw te hena vakalla an hena kapa in pa kapathian in pathian hena kalon sodon ati tiro atia Mari Magdalene chu vakala zirtir te hena lalpa chu ka hmuta atia anhena thua soite po chu arhila thole isua hiana zirtir te a dress dan a soidan a hi adang ta deuh hlek ni in alanga ka thian te anti phota ka pa in pa anti lea ka pathian in pathian anti lea hei aro pui le a om zeril tak ane ni chuwangin kan sin chia renga tan po a thakop mai lali suan ka thian te atia amaring tu te chu ka thian te atia ka pa chu in pa ni ka pathian chu in pathian ani ati isua chu kan unaw pa kan ti thenga kan thian kan ti thenga mai na ti ang takhian apa chu kan pa ni a pathian chu kan pathian ani bokani lali suwa hian ama ne na in tluk ang deuh mai hianin zirtir te po hi an soi ani chu Bible a hianin aring tu te an soi dan te po ani vea amai ro chu lali suwa hianin in ngai tlom taka thu soi ani ti ria ila ama chu kenin kan tluk rual ani lawa kan ni pui ni rual ani lawa amai ro chu ma zok hi chuanin ama ring tu te min da san zia le min da ro pui zia hi achiang hle ve thung ani
Zan sin tha lukaziak bung sari chang som thum paruk atanga chang som nga khan han pakai da ila Farisai Simonan Isua choya asom thu ta khan kan hua Meichher sual pakhat lokalin Isua ke bula chuan trap sungin adinga amit tuin Isua ke farhu chu asamin arhuzela ake pha cho fop ngoya Farisai chuan he mi hi zol ne ni chuan adek tu mei sia hi tunge ni a mieng ange ani riat om takla ni mi suala ni sia atia Isuan Simona hne na chuan zona a pezui ngal zata tangkapuk tir tu tuina mo leiba pahnia neya pakhatin duli zanga ba a pakhat chuan duli somnga ba a rulnan nei lo awangin angai dam ve a tu zok chunge lom zokang atia Farisai chuan angai na thiam zual zoka chuan ni in karing atia Isuan itidike atia Meichelam chu hoya Simon nena chuan he Meichher hi imuem ina kalo luta ka kepha silna tur tui mi ipelowa ani hi chuan amit tuin ka kepha ati hua asamina hua nangin fo reng mi fop lova ani hi chuan kalo lu tir atak ka kepha fo abang lo nangin kaluwa riak mi thi lo ani ro hi chuan ka kepha riak rim tui achul chu wangin ka tia che aswal tam takhangai damina omta ani poina mangai ta em ani hi ngai dam tlem chuan a mangai tlem thin atia Meichher hena chuan iswal te ngai dam ani ta atia a chokil puite chuan swal te po ngai dam thei hi tunge moni le antia Isuan Meichher hena chuan irin na hi chandam ini pha ani thlamuang takin kalro atia ngai dam tlem le ngai dam tam chu aum nge yanga apoimo ber chu mi hring in riat na lama ni in alang kan sual na sat zia le rap thak zia kan thi pui ngai tur laga ta chandam ni in khetu te chu Krista chunga an lom na sang em anga aruk ngai dam sak ero chu lom thoma se thi na sual laka chandam ani in khria chu alom na sang le don ani keimani in khiat na lam hi awa poimo em Mari Magdalene chu aswal zong ngai dam ni in ako chungaram huai pasari ama thunun tlat tu te chu Isuan no chu sakawangin alom ema Isua zui abang theilawani kan ruk kan dot soi mi kan ngei na le huat na ngai dam satli amai kan nilawa thi na sual lak atanga chandam ne sak kan nia kan lom turangin kan lom chem Isua chunga kan ti tur te hi kan ti turangin kan ti chem ti hi kanin ngai tu tur poimo tak ni in ka hria Mari Magdalene chuan alom awangin Isua chu kalsan theilawa atop na mulawa kalsan atumlo cross thengin azuya athan thengin akal zela thana alo om tak lo poina bedong du lawa mi pahowin an hon san vek poina ma inang hak tlata bedong lova zong tu chana muta a bedong lova hak tu chuan ang hak chuak ta bedong lova be sei tlat tu chana be sei chu muta jing kho thimin atizam lova than kongka lungpuin har satna siam lova than ruakin ati bedong lova zirtir te bedong in hon san ma se be sei na nung anei tlata huan pu chuan lo la bo po ni se a mu ma chu top sana tum lo Isua lovin a om thei to lo ani ber mai avaro pui em keini hian eng tiang chen chin nge Isuan san dam na min pek hi kan ngai le ngai dam tam mangai na sa zinga khan kan tel ve em Isua tel lava om har sa kan ti ve em Mari Magdalene nun atang hian Isua kan mangai nan nun hi in en fiat teng u lalpanathu kan zatan man min som sakro se amen